Былыргы дьылын быһылааннаах мындаатыгар урукку олоҕу бохсуулаах уорҕатыгар ааспыт ымыычыга урукку олоххо эргэ эриэччэҕэ биллибэт ийэ буорбут, оҕоннор бараммат мастаан, уоллар бараммат ууланан, уйгу-быйан олохтонон, унаар куйаас уурсуннанан, орто туруу бараан дойдуга үөскээбит сиригэр, эллэйэһэбит саҕаттан омоҕой убайбыт кэмиттэн улуу уран тунах ыһыаҕы тэрийэн кэлбиппит эбитэ үһү. Ыһыах төрдүн силиһин билэҕин дуо? Былыр байҕал күөл таһыгар хаан боллох диэн дархан олорбут. Кини уҥа илиитэ Боотура эр соҕотох Эллэй диэн эбит. Биир үтүө күн хаан боллох дьикти сорудахтары туруоран Эллэйи соһуппут. 100 сааһыттан тахсыбыт кырдьаҕастар тыыннарын быһаталаа диэбит. Ону таһынан күөл анныгар миэхэ кэрэ куону таһааран биэр диэн сорудах бырахпыт. Онуоха Эллэй аҕатын кытта сүбэлэһэр. Аҕата 200 саастаах татар тайма диэн оҕонньор эбитэ үһү. Дархаммыт өйө көппүт эбэтэр Эллэйи өлөрөргө санаммыт диэн түмүк оҥостон баран татар тайма ыйбыт суолунан улахан өрүс төрдүн булбуттар. Ол сиргэ татар тайма өлөн хаалар. Онтон эр соҕотох өрүһүнэн аллараа диэки уста турбут. Туймаада хочотугар Сайсары күөлэттэр Омоҕой баайы көрсөр уонна киниэхэ үс сыл үлэлиир. Омоҕой оҕонньор эр соҕотох Эллэйи күндү күтүөт оҥостон мааны таптыыр кыыһын кэргэн биэрэ сатыыр. Онуоха Эллэй иитиэх көйгө кыыһын ыларга сананар. Инньэ гынан Омоҕойу өһүргэтэн Киллэм сиригэр үүрүллэр. Сотору кэмҥэ Эллэй ол сиргэ байан-тайан быйаҥ олохтонор. Билиҥҥитэ үс хатын сиригэр манныгы ыһыах ыһан айыылар ааттарын ааттаан сүгүрүйэн үҥэн алгыс баһын сыалаабыт, тыыннаах кымыс үрдүн охторбут. Ол күнтэн ылата саха омук үйэлээх үгэһэ буолан быстыбат ситиминэн күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы ыһыах ыһабыт алгыс түһэрэбит.